Habibi. Bagus. Amin. Tiga poin. Amin. Yako. So, bro, you good? I'm good, and you? Good, good, good. Apa? Terlalu cepat dia. Iya. Adlan, makasih. Bang Jaro. Puasaka ya, Wako? Eh, deh. Gimana? The set pieces, not just the corners, but also like the free kicks like we saw last night. Pemanasan ya dengan bagus supaya di awal pertandingan kita memasuki lapangan dengan baik. I know that is hot, but it's gonna be hot for the two teams. Memang panas, tapi untuk kedua tim panas. So wash your face, put water, don't go to sleep on the warm up, because if you're gonna sleep, Jangan malas-malasan we're gonna sleep on the game. Kalau kalian malas-malasan pemanasan, nanti kalian bawa juga malasnya kalian ke pertandingan. Okay, guys, come on. Iya. never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like Ayo guys, 5 menit. 5 minutes lah. Bisa, Bang. Kecuali jam 5 tuh bisa, Bang. 1 minute. Everybody ready? What we can do is to give our best today inside of the pitch. Yang perlu kalian lakukan, berikan, tunjukkan yang terbaik di lapangan. After, if they are better, at least we must feel that we give everything. Setelah kalian berikan segalanya dan mereka lebih baik, oke, kalian punya perasaan bahwa saya berikan segalanya. Paling tidak itu. So let's try to catch the three points today. Ayo, coba untuk ambil 3 poin hari ini. Istirahat. So if you want to be happy today on the end of the game, give everything now! Kekuatan. Keselamatan. Setelah diberi kemenangan. Doa dimulai. Selesai. Come on. Okay, guys, focus. It's a final for us. Come on. Give your best. Motivasi sesama satu sama lain. Come on, Ricky, be fighter. Don't sleep on the game. Okay, come on. Thank you. What? Everybody happy, eh? Yeah, everybody happy. If we win, everybody happy. Ini video. 3 poin.